tabogo aje sori jong mani kormo amo chokha mane baikha mahagade ulus lor lele langkha sengle apoy ane tongiman pupor seng thongsuble salo se kaham toman na to se buta khe 111 12 ting thongta ei ko kom kom ha taborong se dok khar tam thamani botam ke di sopai do bini buri tong malakhe bini buri nyam karir de bini buri nyam makari nai ak buri nyam bang job sunai ta bo ye bor ta sema mele to kasi bini bo buri tong ke buri buri go to sala go to ka buri nyam bo bini buri nyam bo karir de ang pu mang sunai ang buri nyam mana ang buri nyam sunai buri sabo buri sabo ang tabo khusma khane tabo bin bisi to kono saima na te ko ni sawo ka ba ang le yo ma le ke ko kham de ke yo rang ni nang la ang ti ni nong ro nong ko no ko ni to ma nai ne ka banyu le borom ya iko yang pulis tak sama seneng pura-pura iku hayu kan boleh sampun nei nong le ibu kan jogo ale pura ke thisi ang se khayu ko mane ang mo ka hayang te maya jibono hor biang hang songo phaya botam ni no ko chai ke ba bo ba ke ni si no ko ta ko ke ba ang a dir no le te tiri to ko ta ni sia hanya kan to sang ke thani logi job na ni khang ka được cực thằng bao thế sang để tổ đi bố phụ giang nó rồi kia lại cái gì là phát ông mà ăn toàn sự là ăn cái đó nín bà bố bố sai mà nó ăn